Kan manjawek, iko untuak kebaikan Ola. Uda buktian baso Uda tu sayang samo Ola. Ah, maso model itu. Situ antok. Antok. Kok langsung tibo-tibo ni manjodoh-manjodohan? Ada masalah apa? Jan taniayo anak, gara-gara masalah pribadi, masalah di rumah. Jawi urang lo lai. Bara bana jadi tukang kubalo jawi, ya Allah, nak, nak. Awak laki-laki, Mustafa, banyak saketek, ado lah pambela diri awak untuak mangecek inyo. Model nan rancak bana lo anak inyo model mah. Hah? Suko ati ambo, ambo di kampuang ko manga pun bisa. Tolong aja anak gadih apak tu lah. Anak gadih den pandai den mangecek. Film tadi, kawan. Alhamdulillah lah. Lapa banyak, eh. Ayo, aku makan tu. Itulah, kawan, ah. Makan awak kini samo lauak asin taruih se, ndak ado yang berbeda. Ya, namanya awak tinggal di kampuang, kawan. Entahlah, syukuri apa yang ada, kawan. Ah, itulah. Yang penting syuting jalan. Jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, makan, mah. Iyo, Bang. Eh, iko lah, Bang. Ah, pas bana. Ko untuak Bang ko? Iyo, yo, itu disadiakan bana. Ko palamak makan, ah. Apo, Bang? Randang lokan yo lamak, menyaksikan asli khas pesisir selatan. Ah, dicubo dibukak, jan dibaco lah, dibukak, dibukak. Itu ko randang apo, Bang? Ko randang paki. Randang paki. Randang lokan. Oh, randang lokan berarti cukuik, Bang, eh. Lengkap. Pasti ko mamasakan asli khas pasisia. Ah, yo. Ado randang lokan, randang paki, randang lokan paki, randang dagiang. Ah, pokoknyo lengkap. Dikicok lu, dikicok lu. Oke, oke, kicok lu, kicok lu, Bang, ah. Ah, buka, buka, buka. Iko di ma, Bang, apo, Bang? Eh, tanang sajo, kicok dulu. Di ma dapek lah, Bang, di ko? Wak cubo lu yo, Bang. Kecek Abang lamak. Cubo dikicok kan. Cubo lu. Iyo, mak, Bang. Ah. Beda se benda lain. Tes tentang pekih, Bang. Cuk, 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 terus, Bang. Boleh deh. Tengah pasti, ah. Biaso, Bang. Tengah makan, apa? Iko ndak kaleng-kaleng lah, nampak iko dah, kawan. Ah, itu mah. Oi. Pakai sendok dulu, ah. Di ma Bang bali, Bang? Eh. Bang ni, Bang. Balinyo ado nomor HP-nyo. Hah? Ado nomor HP-nyo. Di dapur Tek Mona. Jalan Raya Padang Painan, kilometer 40, depan Pasar Baru Melantai yang betul, Bang. Oh, iko nomor HP-nyo, Bang. Yo. Ateh namo Mona, Bang. Ah, ah. Etek Mona, ya. Ini yang penting awak makan dulu, Bang. Etek Mona tu bini abang. Oh, bini abang. Oh, bini abang, Pak. Bisa yo, kalau berminat, boleh pesan di Airland Channel. Ya, guys. Yo, yo. Yo lamak andalkannyo, guys. Di WA Alzani bisa, di WA Bang Ripo bisa, langsung di komentar di YouTube Airland Channel pun bisa. Pokoknyo bisa dipesan. Untuak dunsanak nan di rantau, nan taragak samo randang, samo randang lokan, samo randang pati, silakan, hubungi Etek Mona. Ya. Ini yang apa, ha? Ini kok, ha, dia terlalu lamak, ha. Apa kelak dia? Ha. Mantap saya. Randang, yo lamak lah, yo lamak namonyo, Bang. Eh, kok nan lamak, eh, makan surang-surang. Amak ka ma? Amak lamo bana tibo tadi. Eh, Bang, ado paralu lo sabanta. Kok artis tu lamo lo baberes-beresnyo, ah. Iya. Iya, iya. Lain, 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 Iya, iya, mana rumah, ha? Tahu lah, Bang. Anu paralu dicubo, ko mah. Ko bara saporsi, ko? Ah, untuk masalah harga, rendang lokan kemasan 250 gram atau yang saparampek, itu 60 ribu. Oh. Yang kemasan 500 gram atau satangah kilo itu 100 ribu. Kalau yang kemasan 1000 gram atau sakilo itu 180 lah. Kalau untuk rendang lokan plus pakis, agak murah saketek. Yang kemasan 250 gram, 55 ribu. Yang setengah kilo atau 500 gram, 95 ribu. Yang 1 kilo, 175. Kalau untuk rendang pakis lebih murah lagi. Yang kemasan 250 gram, 40.000. Yang kemasan setengah kilo atau 500 gram, 70.000. Yang kemasan 1000 gram atau sekilo, 135.000. Ada juga rendang daging sapi. Seperempat 75.000, setengah 145.000, 1 kilo 280.000. Ada juga kemasan porsi ketek-ketek seperti untuk dua kali makan, nah itu bisa 30.000. Oh, ada kemasan ekonomis. Tunggu, tunggu, tunggu. Bagi ko tadi berapa harganya, Bang? 25.000. 25.000. Oke, 25, sanak, yang ini nih, yang mini. Untuk orang-orang kampung 25.000. 25.000. Dua kali makan, kenyang. Berarti panek-panek syuting bisuak, Amak bisa pasan. Bisa. Bisa lah. Untuk pemesanan di mana, Bro? Bisa di Airlan Channel. Airlan Channel bisa. Di IG saya juga bisa. Bisa, di IG juga bisa. Untuk lebih jelasnya, ntar ditulis. Berarti bisuak bilo ado tamu bisuak bisa yo diambiak capek. Bisa, boleh. Pemesanan seluruh Indonesia. Bisa. Bahkan kita sudah ada pengiriman ke Mesir. Ke Mesir. Ada videonya. Ada videonya. Ada, Bang? Ada. Ke Mesir. Ke Mesir. Itu sanak, alah ka Mesir sanak. Sedangkan urang Mesir lah mancubo kacang kuah. Tinggal di Mesir, cuma urang Minang inyo. Nah, ini kiriman taragak di makanan kampuang. Jawa urang Mesir. Oke, sanak. Oke, mantap. Kalau yang mau pesan boleh melalui WA. Sanak, cubo sanak. Boleh. Di kolom komentar Airlan Channel boleh, di Instagram boleh, di Messenger Facebook mereka-mereka ini, kru-kru ini boleh. Jan sampai dak dicubo sanak. Iko yo lamak sanak. Ketagihan ambo sanak. Dadak ajo nyo sanak, ah, yo sabana lamak. Dagiang lah nyo habisan ko, dek kru ko, ah, dadak ko lamak sanak, ah. Yo, lamak talambek, ah, itu makonyo. Oke, sanak. Nah.